بسم الله الرحمن الرحيم. И зато, драги браћа, да го употреби овој лек који доаѓа од аптеката на Расулула саллаллаху алейхи ва саллям. Пренесу Абу Дауд и Ибну Маџе дека пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллям рекол: ова посебно, драги браћа, сега се однесува за оние кои се наоѓаат во голема грижа, оние кои се наоѓаат во голема секиранција, во голема депресија и стрес. Послушај го овој рецепт на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям во хадис кој го бележи Абу Дауд ибн Маџе рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллям: мен лазима ал-истигфар جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Зборови на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, кој постојано, кој често чи изговара истигфар, астагфируллах, астагфируллах од лабошина на срце, кој ќе ги употребува овие зборови: астагфируллах алазим ва атубу илейх, Аллах джелле джалалуху ќе му даде мин кулли дикин махреджа, од секоја теснотија излез. Бидејќи човекот кога има некој стрес, кога човекот има некоја грижа, го погодува некој искушение, за него овој свет е тесен. Тој нема доволно воздух да диши. Неговите гради се стеснати. Па вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: кој постојано, кој многу, кој често ќе го употребува истигфарот, Аллах джелле джалалуху ќе му направи од секоја теснотија излез. Ва мин кулли хем мин фараджа, и за секое гајле, за секоја грижа ќе му даде решение, излез. И трето, ва разакаху мин хајсу ла јахтасиб, и Аллах азза ва джалле ќе му даде риск, ќе го снабди со нафака од каде што тој не очекува. Ова се ветувања на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллем, не се наши ветувања. Употреби стихвар.